Omolwashike ano omulumentu ngele ta hokana e na okugandja ongombe, unene ngaa pamuthigululwakalo momihoko dhimwe dhAawambo? Osha fa shi li ngeyi kutya ongombe yohango oya kwatathana naathithi, yo nongombe ndjono tayi gandjwa komumati oyi na okusa opo yi kwatakaneke omazimo kumwe nombinzi. Omazimo nee geni ngono? Omazimo goohe nooyina, ezimo lyokomumati nezimo lyokomukadhona. Osho nee wu wete monale oongombe dhohango odhali ala hadhi tselwa nomagonga, ndele kadhali hadhi yahwa noondjembo ngaashi naanaa hashi ningwa moshinanena. Monale nokuli ongombe yiigonda ndjoka yali hayi gandjwa komumati ihayi zi owala shaampoka, ihe ohayi zi moongombe dhezimo lyokooyina. Ya, itayi ka landwa komatala nenge palwe mpoka hapu landwa oongombe, aaye, ngele omumati ngu ta hokana ota landa ongombe, shili ote yi landa kooyinakulu mba yezimo lyooyina. Ya, epulo ekwawo mutu otali ya nee tali pula kutya oongombe nee dhini ano hadhi gondwa? Otandi tumbu owala ongombe kehe ndishi e tandi fala ongiigonda? Aaye, pamuthigululwakalo ongombe yiigonda nayi kale ngaa andola yi na olwaala oluluudhe nenge ngaa omalwaala ngaashi ombambi, yo inayi kala ya koka unene ya pitilila. Otayi vulu ngaa yi kale yi na omalwaala gamwe ge li po, shampa owala kaayi shi ontokele. Oongombe nee dhini nee ihaadhi gondwa? Osha fa shi li ngeyi kutya ongombe ontokele ihayi gondwa. Oya fa ngaa yi na omwiityo omwiinayi. Aawambo oye shi shi nale kutya ongombe ontokele otayi ti ngiini. Mba nee kaamu shi shi, indeni mu ka pekaapeke. Aantu ihaya gondwa ongombe yontsezi. Pamuthigululwakalo gwetweni Aawambo, ontsezi aluhe oya mwene gwegumbo. Ngele nee owu na okakadhona to ka ka gonda ndele oto fala ontsezi, oto ka kumitha uuyuni. Aantu ihaya gondwa eentsezi. Ishewe, aantu ihaya gondwa oongombe ndhoka dha koka dha pitilila unene. Engombe ngaa li li po ndee nkee tali ya olyi thike petungo mpo, aaye. Otashi vulika ngaa aantu ya kale ye na omaikwato pomutima kutya o, ote tu etele ishewe pamwe nande oongombe dhomaupule gomazimo gawo. Itayi taambiwa ko ongombe ya tya uukwatya wu li nga. Iya, onda tsakanenene nee nepulo limwe natango nde li pulwa komumati, ta pula ta ti, Fimbo limwe to hange okakadona onda hanga nale ka dalifwa. He, ame onda hala nee oku ka kufa po. Osha pumbiwa ngaa natango ndi gandje ongombe kokakadhona hono ngaa nda adha nale ka valithwa? Shono wa pumbwa okukoneka oshino kutya pamuthigululwakalo, unene ngaa momuhoko gwAandonga, inandi nongela nee ngele nokomihoko dhilwe osho ngaa shi li ngaaka, omulumentu kehe e na oondunge, ta enda kohi, nokwa mona uuteku, oku na okupandula hemweno nenge yinamweno sho e mu valela okakadhona. Ito vulu owala wu kuthe omukadhona mpo ngoye oto nana kutya shaashi owa valithwa nale, ila wu ka kalele ndje. Oshike ano shono ngoye wa hokwa muye, sho wa hala wu mu kuthe po nando okwa valithwa nale? Ndishi opu na sha shimwe shono tashi ku nana shili muye? Ano gandja esimaneko kuye. Onga ta ka kala omukulukadhi goye, ito gandja we esimaneko kaavali ye. Shono nee pamuthigululwakalo aantu haye shi ningi nolupandu lwokugandja ongombe ndjono tayi mangele kumwe omazimo gooho noonyoko. Opu na sha shono wo nangoye wa hokwa muye sho osho wa hala wu mu kuthe po. Ngele ino hala oku mu pa ongombe inda wu ka konge mba inaa valithwa oshoka ino hala omuntu a valithwa. Ya, ombili ngaa pamwe ngele onde ku yamukula nayi, ihe ondi wete ngaa shili nga. Ya, pamwe inandi popya unene iinima oyindji, onda hala wo nangame ndi mu thigulule omapulo taga landula mpano, Omolwashike ano ethimbo limwe ongombe yiigonda, he yomufuko he yi kutha po e te yi tula moshigunda she, ndele ta kutha ongombe yimwe moshigunda she oyo yi se peha lyongombe ndjono ya gandjwa komumati? Shono osha hala kutya ngiini mbela? Omolwashike ano ongombe yohango ngele tayi si, omufuko ha lombwelwa kutya na ze mo megumbo, ndele ta ka kala nando opolwaanda ngaa lu li puupepi negumbo?